Intento capturar a Chen Pao en directo y pasa esto. Voy a volver, yo que sé, voy a tirar una copio gol, no sé ni qué mierda Pokéball es esta, pero yo la tiro así, como que no quiero cosas, no, ya. 1, 2, 3. ¡Uy! ¡Verga! No me asusté. No mames. Oye, oye, se está pasando de mamoncito, se está pasando de mamoncito, se está pasando de mamoncito. Te voy a tirar una Pokéball. A ver qué Pokémon, a ver qué Pokémon le gusta más. A ver, venga, va, una Pokéball. A ver, ¿te gusta? No te gusta, no le gusta. Está eligiendo la Pokéball todavía. Me vale verga, ¿vale? ¡No! ¡El que ha conectado! ¡Mierda!